hagi tiprasarok tolak lagi tongmani ama keba khaya nini tiprasano khlai tongo tiprasarok thansa kri men omo kasabo reason tongo tai chini tiprajwk rok kwbangma kubuni bosong bai kaijakmani norok burung tabuk social media khulungnai keno mano hagi tiprasa dofani bagi borokho wanchungna rengya da tai khoroksa khorokni borokno support khlai tongnai nung bongni bagi thaisa kok saina dio tiprajwk rokni bagi o comment o video ni tola comment phanase tabuk khorsa khorokni rwano nung sanai sabo bongni live bongni sa borok jesapano ngi tongthung hne hake boni live boni sa jesapano ngi tongthung hma ba ingele kaisa discipline nango nung dofano crack nung kusuk sao kai thana ke nung nin dofano naisingna nango dofa meaning tomo ba dofa meaning amoni ni family ni nung wanchuk di nini tiprasa dofa amoni ni family no jora kaisa agiwo tiprasa dofa family kaisa tongmasa amo barite family kakte amdeke tiprasa dofa tini amsuk sokpaikya hake nini tiprasa dofa nini bongso amsuk bisi romwe amsuke nini bongso goto bari phaimani nung amono phat chaka bahiki nung amo yakare nung khibi klangna ni mochung nin dofa no khoroksa khorokni amti kok sakai belekhe sajagya ngu boronga kai freedom pu democracy pu india hake a kubuni bosok bai nini tiprajwk rok kaijaknai rok a borok rok se sawi tongo chini dofa hai dofa kubuni borok bai ingkoya ni norok social media rok bongni dofa kubuni bosong bai kaijakmani amoni comment tolao nainai di bong dofa bo sajagya ngu hake nung bai bong dofa bai kaijakmani nin dofa na kai nung kuman chaya amdike sajagai tong taisi bongni dofa hangake lakh kurur ekdom kwbangma hini saimano bongni songkha percentage barato hage chini dofa ke busu mosomsa aroni bising bose kwbangma thansa anglai tonglayo tai kubuni bosong bai chini tiprajwk rok kaijakmani amoni tei kok thaisa sanai kwrwi tai tiprasarwngni amosimia problem kwbangma problem tong tiprasarwng sasaimia develop ungmayang tongmani kaisa koiso jaga rok develop ungna nai tongkha tiprasarwngni segina jaga a jaga hake amono tiprasarwk kete hasugo kharte jaga komungte engte tabukai kuno khaisa ni jaga kwrwi ing tongbai khe kwbangma 80% haino tiprasarwk kwrwi hini saimano young leader hwnjaknai rokbo tiprasani leader hwnjaknai rokbo thengte tiprasarwngno budman mana bagi simi nogo thangai sawi ante rene hai rene hne butlai thanga ke tiprasarwngno pokja to thik no go siu job rimia government bo job rimia bongni thani bo belai ke scope kom amr haipano kaisa line charwile rene nangbli kwbangma kubuni bosong wanji bosong rok main road kinaro kwbangma dogan pat haipa dogri tongmano borokha forest re land nogo forest land nogo no chini tiprasarwk rena naikha a forest land highland noror rimia amandike rule kre hai ira hini hinjak sene tiprasarwk kwbangma thai rogono nurkhana norok amtei haike angamono sanan thanglia a thai ni jaga rok tai amo bojaga angkharok norok jotono saima bayo haike je o kwbangma problem tongmano bti khlaiya amo problem solve ungmane norok comment bisingtike shahar di kwbangma tiprajwk rok kubuni bosong bai kaijagui tongmani chini tiprasarwngni capability kwrwini bagui da amo kubuni bosong bai tiprajwk rok kaijakna nang haike norok comment bisingtike saimano jotono khulumbai ke video paike ham